Maiki sapa para hajira kuribo. Bacha khan ke sabo. Etu toh cancer la patient toh. Ama bi nai, baba bi nai, ama bi nai ami la toh. Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji bi apuna thumbnail te dikha nishina ekta family para contact kuri ase ki taikhan bishi problems te ase, bimar hoi kena, cancer laga problems hoi kena, bishi dukh te ase enika khobor di ase. Bishi deri hoise taikhan para khobor di kena, ek mahina toh hoi jaise. Toh, koa nishina, aji moikhan eke logote jai kena sabole mon ase, ki, kinika halat te ase, aro ki hua karne ase, toh moi bi itya jai kena sabole ase. Taikhan already photo khan toh moi ke dikhaise, hoile bi real jai kena log pabole ase, toh moi la family, and then yate moi la dada ekta moikhan jai ase, itya Awim di ase, etu par kurina jabole ase. Etu karne kinika hua karne taikhan modot mangi ase, aro kinika kurile hobo, etu moikhan tate pongji nai, moikhan kotha kuribo de. So tate moikhan log kuribo. To itya moi la dada ase, tai bi bosti para ahina thaka laga, bosti mane Mon town para ahina thaka laga, moi la ghor te rukhi ase to. Chalo, eke logote jabo koi kena, tai ke bi loi jai ase. To kiba kibi kobole ase? Moikhan bimar manu ke log pabole jai ase. Moi bi yate cousin brother Apong logote ase. Aman itya jai sabo. Kina la halat te pabo najane, patient te itya log kuribo jai ase. Chalo. Oi, kinika? Ya. Anke ase. Oh, hoi. Ami kot kot jai tai sai ase na. Itya kuntu brother ase, tahan la family te itya pongji kena ase. To moi kotha bishi nakobo, apuna tahan laga kahani khan, tahan kinika hoina bimar hoi ase, aro ki hua karne moikhan ke matise, aro apuna laga help to mangibole ase, etu khan moikhan ekta ekta moikhan itya sai kena jabole ase, etu karne morom kuri kena, didi toh dukh paina dikhi ase, etu karne apuni para na kinika kinika bimar khan start hoise, bhabna kurina aste aste para viewers khan logote apuni koi dibi ne. Etu dur. Isor ke thanks dia ase, aro inka homai dia, aro Kingphong ana, YouTuber inka time di kena yate ahai dia iman thanks dia ase. Aro poila koa nishina ami khan toh Zunheboto te thaka man ase, yate thaka man bi nohoi. Hoile bi yate 2021 te yate ahishe. To ama maiki laga ama baba logote bacha khan rakhibo koi kena yate ahishe. Etu time te maiki tu yate phuli kena thakishe. Etu time te ami khan tu etu bhabna bi nai. Ami khan tu inka cancer hobo koi kena na, ami khan tu eku bi nai. Ami khan tu inka bimar tu ami khan kutu nolagibo koi kena bhabna thakishe. Etu saishe le achanak para cancer ase koi kena dhoribo parishe. Etu para ami khan bi iman dukh time te aro eku rasta bi nathaka time te inka paishe. Bishi dukh hoi kena maiki ke sai thakishe. Etu 2021 para ula tu 22, 23 inka ami khan bi prayer center te bi jaise aro treatment bi jaise. Etu bi bitor te family khan na aro bahar man kun kun iman modot kurise, prathana te bi hoile bi itya toh ami khan sob kuri kena ready chemo aro radiation sob kurise. Etu Ishwar morom para aro chemo radiation kura tu Ayushman te bi parise hoile bi ami iman itya tak tu etu khan kuri kena aha time te itya dukh pa tu radiation chemo kura tu Ayushman para kurise. Ki misa kobo hoile bi khali etu tu, khali etu duita laga ase. Aro etu pura nokura laga ami khan la pocket te bi na poisa bi phela laga bishi ase. Aro inka boha time te bi achanak pura na aro ki ki ulai kena aro jabo lage. Hoile bi iman bar ahibo, iman bar tai khan bi Ayushman te tu nokure. Etu pura ami tu iman dikdar pai kena ekdom nopara la tu. Kha laga, tai laga, etu ki ki dawai, aro etu Ayushman nokura piche te na, moi kuribole laga nopara hoi jaise. Ami yate thaka man nohoi, yate para ki kuribo etu ekdom dimag khai jaise etu para. Etu sai kena, sai dia man khan na, prathana te, aro ki madad kuribole ase, kuribole boi koi kena bishi thanks dia ase. Acha, 3 saal hoise na bimar hoi kena? Hoi, 3 saal. To doctor khan to ki koi kena ase, aro operation khan kuribo lagi koise na, nohole? Hoi. Treatment kuri thakibo, aro itya bi chemo bi loi ase. Aro 27 date te ahibi. Blood test kuri kena aro sabo. Aro etu piche te etu continue kuribo. Radiation, etu chemo di thaki kena, etu phuli thaka khan tu na, aro etu bi bitor te bi ase. Etu khan ulai dibo na, kinka hobo tai khan etu piche te aro kobo ase. To ini morom ra ni, bosti ekbar koi dibo. Bosti. Naam na? Zunheboto, Liznakto. Liznakto bosti ase Zunheboto. To didi laga ama tu ase, hoile bi baba nai na? Hoi, baba bi nai. Tai la ama. Apni la to ama, ama bi nai, baba bi nai, ama bi nai, ami la to. To ini apni kam to ki kori thake? Ami khan, ami to mistri bi kore, light, ini hajira thake. To etu to Dimapur te aha bishi kuribole chance nai na? Chance nai, etu to, etu boha manu nohoi na. Etu para ekdom chance napai kena bohai ase. Aro etu bimar enka Zunheboto te lai jabole bi napare. Aro achanak para yate ahi kena ini bohi ase yate. To bacha khan to kitab khan puri ase nai? Hoi, bacha khan to achanak para tai khan ke request kuri kena na, baki para jabole dia ase. Tai khan headmaster ke koi kena na. Bacha duita bi na? Tai khan sai dia ase etu. Ami khan etu dukh ase koi kena na. To apni khan ni treatment te phela laga to kiman nisna apni khan bisari na phelabo parise? Didi mili. Etu phane cash to ini 5 lakh, 5 lakh, 6 lakh tu ponchise. Ami ini, ami khan ki ki kuri kena phela tu. Shillong te bi jaise. Aro yate referral. Aro dusra ki sob bishi jaga te jaise. Etu prayer center te bi aro man saha man bi ahi, ini gopra khan na bishi jaise. Dada para tahan la dukh share kura toh, tahan Dimapur te boha manu bi nohoi koi ase, ami khan huni pa toh, jani pa toh para, aha toh enika bimar pai jai kena, yate tahan stuck hoi kena, rent house te tahan enika boha la jani pai ase. Phone para bi kotha kurise ki tahan ghor manu khan para enika bishi problems te ase koi kena, etu karne aha laga ase. Toh moikhan details bhal para huni loise, moi bishi nakobo, hoile bi yate bimar manu didi para bi olop ekta duita kotha apni khan ke kobole, dibole mon jai ase. Tai dukh toh bishi dukh pai ase, etu matha hilibole napare koi ase. Cameraman morom para ekbar osor ahibi de. Acha, didi, ni apuni ke kinika kinika dukh pai ase, apuni ekbar koi dibi de. Isor ke thanks di ase. Etu moi gola, radiation, chemo radiation piche te etu gola hilabole napare kena na. Etu ki karne ase koise doctor para koa toh. Aro etu para bishi dukh di kena khabole bi napare kena na. Bishi dukh di kena bhat khale bi toh pani para na gusale toh bhat khabole napare. Aro muk toh na sob siki jai. Aro ena kuri kena bhat meheni khai thake. Etu gola karne bimar hoi kena na. Aro etu laga infection para aro second time etu saisila. Yate thakse, etu ki karne thakse etu, chemo la etu cancer infection thakse koi kena kati dise. Yate cesarean dangor kati dise. Doctor para koa toh etu 14 days khai kena 7 days bohibo, rest kuri kena, aro etu 14 days enka continue ami la blood sai sai kena dawai khabo koi ase. Etu karne Ayushman te kura ase hoile bi, Ayushman te napara toh ami khan emergency bimar hoi kena, ketiaba toh fever hoi jai, ketiaba toh ulti hoi jai kena polai kena jabo, etu bi sob ami khan hath para kure. Hoile etu napari kena etia toh bishi dukh, ami la mota bi kam eku bi nai, service bi nai, khandan manu la bi thaka, toh ami khan ke bi bishi prarthana aro poisa te bishi ami ke morom kuri kena help kuri dise, hoile bi nathaka manu ase, etu karne sorom nokuri kena ami tu dukh bishi dukh thaka para Isor la naam para ami laga etu dukh sai di kena, morom sai di kena, ami la mota aro moi jun, mota toh manu koi thake, gao enka dikhile toh thaka manu nishina ase koi, hoile bi duijon toh dukhiya manu ase. Isor para morom kuri di kena, mon te bishi jokhom dangor ase. Mota toh enka saile toh thaka manu, apni khan bi etia ahi kena saile toh mota saile toh enka nadikhibo. Thaka manu nishina sai thakibo apni khan bi. Hoile bi ami la mota toh enka hoi ase, nohole toh mon toh bishi choto kuri kena, bishi mon dukh thaki kena, etu kot para maiki ke sabo, hajira kuribo. Bacha khan ke sabo. Etu toh cancer la patient toh kha la bi takat kuri kena jinta kuri thake. Isor para morom kurile bi ami khan mangso te bi takat kuri kena uthibo lage koi kena. Duijon te enka kotha koi kena Isor ate bi koi. Toh ami khan toh nathaka na kuri kena, mota moi jun dukh, bishi dukh. Etia bi kam bi eku bi nai. Manu 1000, 500 enka dile, etu para khai ase. Mane, hajira bi jabole napare. Ama morom para, ama para ahi kena sai ase. Nohole kam te bi jabole pa napare kena. Iman dukh para ami saile tu dukh noha nishina, saile bi ami bishi bidor te. Mangso laga bimar iman bishi mon dukh kuri kena ase, etu karne morom kuri kena prarthana kuri dibi, aro ami ke morom kuri dibi koi kena YouTube channel etu te bishi thanks di ase. Aro kiman jon help kuri kena ahishe, aro kiman jon ami etu bohi kena ami ke sai ase, tai khan sob ke thanks, aro aha manu ke sob thanks, Isor morom sob ke thakibo lagibo koi kena mon dukh bishi thaka laga YouTuber khan ke aro sob manu khan ke kotha di ase, kotha etu. Thanks. Thik ase, moikhan huni pai ase, tai bimar iman dukh para bandi kena ase, hoile bi tai thanks koa laga jani pai ase. Isor laga morom para, aro mon chinta na kuribi na, bishi manu para apuni karne prarthana kuribo, aro ki pare etu madad kuribole ase, etu karne mon dangor kuribi, aro prarthana bishi kuribi. Dukh bi hodai thakibole nohoi na, aro khushi bi manu laga life ase, khushi bi ahibo, dukh bi ahibo, hoile bi etu hodai karne nohoi de, mon dangor kuribi, aro mon bhitor te para tak toh prarthana te takot thakibi, etu koi di ase. To moi bishi kobole laga kotha nohoi, viewers khan apuna khan dikhi paise. Alag bimar hole toh ek hapta, ek mahina para bhal hoi jai. Hoile bi cancer toh koile ami khan sob jane ase, etu sal sal hoi, etu karne. Etu sob apuna la hath la opor te rakhi di ase. Moi bi eku kobole nai. Etia tai sob koi dise, aro video apuna sai kena sabole toh eku dukh napa nishina dikhi. Hoile bi tai etia kotha kura time te tai suku pani giri na kotha kura toh manu dukh pa karne koi. Aro etu manu ekta YouTube te, video te, media te ena olai dibole laga toh phat paria laga nohoi, hoile bi upai nathakia karne ena kura laga ase de, koina apuna khan opor te koi di ase. Video bishi lamba hoi jaise, hoile bi apuna khan kiman manu saise, thanks. Aro koa nishina apuna khan kiman pare GPay number khan sob tai la account laga khan di ase, etu karne apuna khan kiman pare tai ke help kurile Isor para bi apuna khan ke narukhi na dangor blessing dibo de koi kena apuna khan ke etu koi kena moi aji la video yate para end kuri ase, and then continue aro ki hobole ase moi apuna khan ke update dibo. So sob account number khan rakhi dina ase, apuna khan bi yad kuribo aro video share kuri dibi koina apuna khan opor te etu koi di ase. So thank you and God bless you. Aro etia ekdam mon dukh laga kotha ekta ahishe. Etu age te moikhan video bana laga toh moi thik video banai na khotom hoi kena ja piche te tahan achanak para bimar aro bishi olai jai kena tahan hospital te jai kena tate admit kurina ase koina etu khobor bi paishe. Etu karne morom kurina moi la family members khan moikhan manu ke madad dibole alchi nalagibo. Apuna khan para he madad kura karne manu laga life, bishi manu laga life bachi kena aro khushi dia laga ami khan dikhi pai ase. Mon dangor kuri dia laga etu karne aji bi taikhan laga bhitor te toh bishi mon dukh hua karne enika kura laga ase. Etu karne morom kuri kena apuna khan kiman pare alchi nakuri kena hodai madad kuri thaki ase. Etu nishina apuna khan kiman madad kuri apuna khan laga jiban te Isor he bless kuribo koina moi etu bi add kuri di ase. Taikhan enika emergency hospital te age te bhal para dikhise hoile bi achanak para taikhan koa bi koise achanak achanak kiba hoi jai etu karne taikhan enika taratari enika serious hoi jai kena hospital te jai kena ase enika koa la khobor bi apuna khan ke moi add kuri di ase de.